Ó Arkanor musolman ól, tóile Allah pake diyé de uggúa sogor dam Amerikattún bare beci né hom? Cainar presidentottún bare beci né hom? Tóile Amerikattú fusállo, Amerika sog banai faribo né? Hoibo de na. Faribo né? Raciyar Rus president Putinottún fusállo sog banai faribo né? Ki hoibo? Miya Lengettún fusállo át banai faribo né? Ki hoibo? Boro gorí hoó, ki hoibo? Dhoktor Yunusottú fusállo uggúa uñul banai faribo né? Ki hoibo? Na hoó, ki hoibo? Na. Pitibir zedún boro boro injiniyar asé, beggúnottú fusállo, tui faribi né? Beggúnor juabor moidde ki hoibo? Na. Age asíl de dhoóñr dhoóñr injiniyar, ítarare koborottún tulilo, fusállo, banai faribi né? Ítara ki hoibo? Ín bad di féla, oksijen banai faribi né? Ek fúça oksijen añáre basaibólla ekkená gorí 1 gonthar oksijen banai faribi né? Beggúne hoibo de na. Ki hoibo? Allah hoó de, uúntu duror hotá. Jibrilottú fusállo, banai faribi né? Na. Mikailottú fusállo, la. Israfilottú fusállo, la. Izrailottún fusállo, la. Muhammadur Rosulullattún fusállo, la. Adamottún fusállo, la. Cicottún fusállo, la. Hudottún fusállo, la. Salehottún fusállo, la. Daudottún fusállo, la. Sulaimanottún fusállo, la. Ibrahimottún fusállo, la. Yakubottún fusállo, la. Ishakottún fusállo, la. Ismailottún fusállo, la. 80,000 kainat beggúnottún fusállo, la. Uoror zogotottún fusállo, la. Samnor zogotottún fusállo, la. Dhanor zogotottún fusállo, la. Bamor zogotottún fusállo, la. Fisonor zogotottún fusállo, la. Allah hoó de, zedin fusállobi, éite kiyamot foijjonto fusállo tákibi. Banai faribi né? Allah banai dilla gomolor matá banai faribi né? Beggúne hoibo de la, la, la. Zindi sabi indi la. Lattún fusállo, laye hoibo de aññí yó la. Laye ki hoibo? Aññí yó la ilaha. Añár fore zin asé beggín la. Asé de cúdu banai faribo de, fazzil de, farer de, íbar nam illallah. Íbar nam ki nam? Allah. Badi'us samawati wal ard. Honókiyattún ketalok saá foribó né? Ketalok saá no fore. Honókiyattún agor formula saá foribó né? Formula saá no fore. Honókiyattún agor añs saá foribó né? Añs saá no fore. Honókiyattún age banaiyé de ílla saá foribó né? No fore. 800 kuthi manúicor ceherare 800 kuthi dhoilla gorí banai fare de hone? 800 kuthi manúicor nakore 800 kuthi dhoilla gorí banai fare de hone? Honókiyar nakor loi honókiyar loi mil asé né? Ekzonor nak lamba, arekzonor nak setta, arekzonor nak fula, arekzonor nak yián usol, edá hodi golaiya. Óde huzur, íbar loi íbar loi mil asé fán noó, noó, noó. 800 kuthi manúic beggúnore odot gor. Cehera honókiyar loi honókiyar loi mil nai. Awaz honókiyar awazor loi honókiyar loi mil nai. Óde iín to dhoóñr dhoóñr zinis, iín to buzonot aiyé de zinis. Átor yián uggúa saf di saiya saf. 800 kuthi manúicor 800 kuthi dhoilla saf. Ekzonor safor loi arekzonor loi no mile, no mile fán gorí banai fare de íbar nam ki nam? Allazi khalaqaka. Subhanallah. Allazi. Muhabbot loi hoó. Zibáye toré banaiyé. Ín Allah keéngorí tuñça mari hoiyé saá. Ya ayyuhal insan, ma garraka bi rabbikal karim. Gururot hone felaiyé de. Kiccá saf diba hon? Tor iyan de age uiththé hoilam de na? La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. Illallah. Elan diyé duna dekír. La ilaha. Aró boro gorí hoó. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك, zibá toré banaiyé, tor maaré banaiyé, tor baforé banaiyé, tor dadaré banaiyé, zibá Ferounor moto eto boro gorjiyas, pawarful razaré banaiyé, zibá Nomrudor moto pawarful raza banai di fare, zibá Muhammadur Rosulullar moto azomul insan, ahsanul insan banai di fare, ibar befare toré eilla gururot felaiyé de, dukat felaiyé de ibá hon? Boro gorí hoó na, nauzubillah. هي الدنيا أقل من القليل. هي الدنيا أقل من القليل، وعاشقها أضل من الذليل. Boro gorí hoó, nauzubillah. E musolman, Allah báñgi formar de, añí toré banaiyí de no né, añí banonor fore añí toré sók no ditam na, añár befare tui dukat fori fattí, añáttun sók luwa forer, arekzonottú zaiyéne nak ana forer, arekzonottú zaiyéne han ana forer, arekzonottú zaiyéne zibbá ana forer, tohón ena añár befare dukat fori fattí, matá óite théng foijjonto añí no né beggín di de, abar diyéne toré rait din 24 gónta páradari gorí diba ami Allah no né? يا أيها الإنسان, diloré norom gorí boiyó. Kuran hadisor hotár moidde oboicói hedayot asé. Allah toufik dan goró, amin. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك, zibá toré banaiyé. Allah báñgi formar de, bonda, toré keéngorí banailam tui hoi no faros na? Ó bonda, tui to no zanos, tui tor maar feçor bútore óibi de, Abdur Rohmanor maa ze tor maa, tor maa ze Abdur Rohmanor maa óibo, yían uddá tor maaye no zane. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ó Allah, Allah báñgi formar de, bonda, zibá toré banaiyé, tóile Amerikar president boro náki Allar dewa ekkán át boro? Ó Allah, tóile Amerikar president ore tui eto boro bóle mone goillí? Ite hade de kutta, tui hoódde to sagol. Subhanallah. Ítare Allah bágot diyé de gorur muttin uddá fákana gín, tor bágot diyé de gorur holiza uddá gorur dud. Tarforeo ken ítare tui boro mone goillí, ó naforman. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك. E musolman ól, Allah pake boyan formadde, bonda, toré zodi endi agagura beggín diyéne suk dunúa fisódi ditam, keén óito fán lager? Subhanallah. Báttun indi háibar fua agodi abar indi niza foitto, indi nite nite gúraite gúraite abar fori zaito. Allahu Akbar, hó. Allah boyan formadde, bonda, ziyán di suk diya fore, yían di abar nak diya fore, yían di abar nakor nisodi gorí abar gal diya fore de, iín to honokiyare honokiya cíkai no fare, añí Allah pakor elemottún bana fore. بديع السماوات والأرض. Ó bonda, asman zominore honokiyattún som sára banai fari de, íbar nam eri ami Allah. Honokiyattún sá fore na Allattún, Allah banaibo cót. No fore de ene sóno gorí ke hoilá? Ótocó asmane aijjó honokiya no deké e foijjonto, iín deké de cúijjor alu. Iín cúijjor rucni deké de. Zeddúr zaibo zogin beggín cúijjor rucni, asman dekíbar kómota, e sógor pawar, e sógor bútore nái. Hoto durot dehá za de hín ar kissú miyul ar kissú cúijjor alu, kissú cúijjor foór foré de. Belor foór. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك. E musolman ól, iínor nam ki nam? Zurbong, iínor nam ki nam? Sul. Sul oddó zurbong, beggín ek dhoilla samrar uore, ek dhoilla samrar moidde, sul iín to fottek din lamba ói zagói. Sul iín fottí din? Boro gorí keno hoile lamba óne baiththo ói. Sul iínoré fottek din lamba hone goré? 80 bosór foijjonto zurbong iínoré zagar gurar moidde zeddúr asíl eddúroré rakí diyé de hone? Ó Allah, enken farodde Allah tui, suloré sulor zagar moidde lamba gorí faros, zurbongoré 80 bosór foijjonto zagar gurar moidde rakí di farodde íbar nam óilde Allah. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك، الذي خلقك, zibáye toré banaiyé. Unor nam ki nam? Ar iínor nam kiyá? Nok. Nok iín fottek din lamba óne no ói? Boro gorí keno hoila? Nok iín fottek din lamba ói. Iín beggín haçi fela fore, nok iínoré sári fela fore, haçi fela fore, ek sopta fore. Ó bonda, datun zodi uoror datun zodi nisor mikká lamba óat tákito, nisor datun zodi uor mikká lamba óat tákito, zodi iín lamba óile keén óito tura buzós, ar zodi haçi fela foitto, uggúa tata yián di felai diyé de cúdu, dat felai diyé de íbar dam loiyé de 10,000. Ho házar tiya loiyé de? 10,000. Tottú zodi dat 32 sára foitto, uggúa sáranir dam zodi 10,000 dóre, tóile 32 dat sáranir dam mace mace 3,20,000 tiya bil hottú diti? Ó bonda, tui gór bañdabi né náki 3,20,000 tiyar dóre dat sáranir bil dibi? Ó bonda, tui keéngorí bil poricód goríbi? Yárfore tui fuaré fonná forabi náki dat sáribi? Maiya biya dibi náki dat sáribi? Fualla bou aníbi náki dat sáribi? Ó musolman ól, Allah boyan formadde, nok iínoré lamba gorílam, 80 bosór foijjonto zagar gurar moidde, zeddúr asé eddúror moidde, dat dunú kulor datunóre apon zagar moidde rakí diyé de íbar nam óilde ami Allah. Íbar nam ki nam? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك، الذي خلقك فسواك فعدلك. Allah boyan formadde, bonda, toré aññí one banaiyí de, toré suk diyí de aññí one, zibba diyí de aññí one, toré át diyí de aññí one, théng diyí de aññí one, kissú no asíl de zagat, tor honó nam no asíl, tor honó thíkana no asíl, tor eddúror uggúa bazu no asíl, tor name ekkán motorsaikelor sabi no asíl, ofisor moidde tor ekkán ciyar no asíl, tor name uggúa almirar boks no asíl. Ó bonda, iín beggín aññí ene ena goródde, no aibar age tui aibi de yián duniyar honókiya no zane. Zanitam de uggúa zat, íbar nam ki nam? Allah. Íbar nam ki? Allah. Allah boyan formadde, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر Fatabarakallahul ahsanul khaliqin. Ó banda, kissú no asíli. Ya ibna Adam, ma kunta bishai'in, kunta ma'an mahina. Ó Adam zati, tui kiccú no asíli, uggwá nikristo fanir futa asíli, ehanot wala uggwá fanir futa asíli, zei fanir hotá bouwor samne zamaiye no loi, zamair samne manúc tákile bouwe no loi, mar samne fuaye no loi, fuar samne ma no loi, ustador samne cagiride loito no sai, cagiridor samne ustade no loi. Eilla uggwá nikristotomo fanir futa asíli de, ó banda, tui no ne? Eilla uggwá fanir futattún zibáye tore Abdul Kader Jilani banaiyé, zibáye tore Hozrote Haja Muinuddin Cishti banaiyé, zibáye tore Maulana Ali Johar gura muhaddese kobir banaiyé, zibáye tore Cek Abdur Rohman Sudaisi banaiyé, ibare tore hon zinise ibar befare dukat felaiyé de? Ya ayyuhal insanu ma garraka birabbikal karim. Alladhi khalaqaka, alladhi khalaqaka, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Ó banda, tui kissú no asíli, tui asíli ze kolar bútore golaiyá, tui asíli ze sebor bútore golaiyá, tui asíli ze homolar bútore golaiyá, tui asíli ze olut, tui asíli ze moris, tui asíli ze gorur gusto, tui asíli ze mucor holiza, tui asíli ze doi, tui asíli ze dud, beggínottún bair gorí tor bafor matar bútore loi giyé de íba no né ami Allah? Beggínottún bair gorí tor bafor fiçor moidde merudondor bútore loi giyé de íba no né ami Allah? Íbar befare tore dukat hone felaiyé de, hoó ducmone hoilam. Ducmon unottú basibar formula ekkena gorí fore hoir. Age Allah keéngorí tuáñre no asíle zettún asani banaiyé, nistittún hastit ainné, madumottún moujudot ainné, adomottún wujudot ainné. Allah beyan formadde, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqnan nutfata alaqa." Ó banda, tor mar feçor bútore, inna khalaqnakum fi zulumatin salas. Allah beyan formadde, tore nai tinnán ondokaror bútore, tore banaibar uggwá fektori banai de íba tinnán adaror bútore. Hoón adaror bútore ma? Uggwá óilde córilor samrar adar, ar uggwá feçor bútoror kobaror adar, yar fore ar uggwá bacca danir rehem hoódde, rehem íbar bútoror adar. Hoón adaror bútore? Tinnán adaror bútore. Ere bútore zontro hone golai diyé, ere bútore sai fare de íba hon? Allah hoódde, añí zodi no fari, añí bad diyéne, Amerikar boigyanik beggúnore miliyéne, mar feçi íba siri siri, tinnán adaror bútore zaiyéne, tore ekkena gorí banaibar ítare koucól añáre deháito hoó, Húdaye ítar átor moidde di felaiyum. Ar zodi no fare de óile, beggúnor befare la, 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 la cobdo zodi beggúnor befare aiyé de óile, tóile tui beggúnore la diyéne kotol gorí diya foribó, mana foribó de, zaga diya foribó de, kolobor moidde están diya foribó de, zaga diya foribó de, zibáye tore tinnán zaga bútore goliyéne banai fare, íba bade honókiya zaga no faibo. Manod illallahu baki jumla roft. Manod illallahu baki jumla roft. Marhaba ai eshke shirkot suz roft. Tege lador kotl gaire hok beran. Tege lador kotl gaire hok beran. Dor nogar akher ke bade lache ma. Manod illallahu baki jumla roft. Marhaba ai eshke shirkot suz roft. Ó Arkanor noujuwan ól, hare kúci goríbolla rait din 24 gónta zuwa kélar moidde cómoi nosto goró? Hare kúci goríbolla? Tui hon Mesir pagol óiyos de, hon Ronaldor pagol óili de, Hon Amerikar lal kuttar fagol óli de, ite to kuttar loiyene ar bosobas gore, tore to manúc loiyene bosobas goribolla Allah suzuk gori diye. Kuttar loiyene bosobas gore de ítalla kene tui musolmanor bacca óiyene fagol ói failli? Tottú bare haiwan, tottú bare naforman, pitibit ar hono kiya ói fare né? Etolla Allah boyan formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك. Allah boyan formadde, bonda, tor mar feçor bútore tore añí Allah pake loizonor fore napak fanir futa zeéñtte logilam, añí Allah pake, إن الله وكل ملكا في رحم أمك. Tor mar feçor bútore añí Allah pake tor mar feç ibare siron sára, feçor bútore samra asé de yíanore siron sára, át-falda asé de yíanore siron sára, añí Allah pake asmanottún direct tinnán adaror bútore feresta bútore golai di fari de, iba ar ami Allah. Feresta zeéñtte bútore golai dilam, ebar ferestaye Allar hoó de, Allah, iwa cúguli, ó Allah, añár cúgul ki? أي شغلي, ya Allah, añár cúgul ki? Allah hoó de, أما السبيل يسر، أما السبيل يسر، أما السبيل يسر. Ó Allah, Allah hoó de, ó feresta, zar zi mokamor bútore golai di, tore ze ekkán nirdicto mahfuz ekkán zagar moidde golai di, zaga yíanor bútore tui goliyene boi no tákibi, ek sekeno boi táibar suzuk nai. Napak fanir futa uggúa faiyódde, ibar uore mehénot calaite tak. Napak fanir futa ibar uore mehénot calaite, calaite, calaite 40 din zeéñtte óiye, ferestaye hoó de, Allah, aziya 40 يوما, aziya 40 يوما fura óiye, ai Allah, aziya 40 din fura óiye. Allah pake hoó de, ثم خلقنا النطفة علقة. 40 din zeéñtte furno ói gel goi, ami Allah pake napak fanir futa ibare ebar roktor dola banai dilam. Roktor dola zodi añí banai no di, Amerikar sobce boro boigyanikore aito hoó, pitibir sobce boro daktorore aito hoó, aiyene mar feçor bútore goliyene napak fanir futa ibare gustor roktor dola itarare banai dito hoó, faribo né? Boro gori keno hoilam? No faribo din beggín fare de hone? Sara duniyar bigyan oddo elom ziyán di cec ói zagói, yían di zar elom cúru ói, ibar nam ki nam? Boro gori hoó, ibar nam ki nam? Allah. Iba Allah, muhabbot loi hoó Allah. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك, zibáye tore banaiye, zibáye tore banaiye, aiyam tore banaiye buli hoiyene duniyar ar hono kiya dabi gori faribo né? Boro gori keno hoilam? Tóile no faribo din beggín fare de hone hoilam? Robbe Korim hoó, fare de hone? Robbe Korim Allah. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tóile zibáye tore banaiye, ibar befare tore dukat hone felaiye de? Allah boyan formadde hone felaiye de, hone felaiye de? Allah fusár loiyene dhak mariyene hoó de, hone felaiye de? Muhaddisine kiram ól, mufassirine kiram ól, sufiyaye kiram óle bair goijje de ducmon howai felaiye de? Howa ducmone? Sairwa ducmon, ducmonor bútore asé buli hoilam. Hor bútore? Ducmon lofzo ibar bútore howa ducmon? Sairwa ducmon. Ó Allah, tóile ebar iyo, Allah pake boyan formadde, bonda, añí Allah pake tore napak fanir futa ibare ebar roktor dola banai di de 40 din foijjonto, zedin mehénot gora fore, zedin ere koucol gora fore, zedin medicine diya fore, zedin formula diya fore, in beggín añí Allah bade hono kiya doiya asé nai? Asé na hono kiya? Nai. Zar befare fusár loibálla ki hoó foribó? Nái. Hoó, ki hoó foribó? Noó. La, la. Etollá Allah kolma cúru goijjé de la diyé né. Allahu Akbar. Kolma, la mani toluwar. La mani ki? Toluwar. Tóile tamam duniyare toluwar diyéne mari félo, toluwar diyéne haçi félo. La ilaha illallah. Samne, fisone, dhane, bame, upore, nise, nái, nái, kiccú nái, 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 kiccú nái, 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 kiccú nái. Asé de hon? No fare, no fare, honókiya no fare, fare de hone? ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. Ferestaye hoóde, Allah, bair gorí diyum né, añár ham céc óiye né? Allaye hoóde, ittar bair gorí no dis, añí ei napak fanir futa íbattún Górahalir muhaddes sáb Moulana Abdus Subhan banai diyum. Ittar bair gorí no dis, añí ei napak fanir futa íbattún Mingizir fir sáb Moulana Muzaffar sáb banai diyum. Ittar bair gorí no dis, añí napak fanir futa íbattún Tombazaror boramir sáb Moulana Foizul Islam sáb bair gorí diyum. Ittar bair gorí no dis, añí ettún napak fanir futa íbattún Aikkabor Hozrot Moulana Abdullah Sodor sáb banai diyum. Ittar bair gorí no dis, añí napak fanir futa íbattún Mognamar muhaddes sáb Moulana Soidul Amin banai diyum. Ittar bair gorí no dis, napak fanir futa íbattún añí Tulatulir fir sáb huzur banai diyum. Ittar bair gorí no dis, añí ettún napak fanir futa íbattún Ahammodiya madrasar foóir moloi sáb banai diyum. Ittar bair gorí no dis, Mihazanpuror Moulana Sultan banai diyum. Ittar bair gorí no dis, muhaddes Moulana Soiyod Alom banai diyum, muhaddes Moulana Abdullah banai diyum, Moulana Mustak banai diyum. Ittar bair gorí no dis, ettún añí Kuarbilor Hozrot Cék Aiyub banai diyum. Allah, Allah boyan formadde, bonda, tui no asíli de zagar maidde afat, ehón tore añí roktor dola foijjonto gorílam. Boro gorí hoó, subhanallah. Banaiyé hone? Yián dabi ar honókiya gorí faribó na? No faribó de iín fare de hone? Íbar befare añára dukat foijjí né no fori? Boro gorí keno hoilam? Goijjí, dukat foijjí, há dukat foijjí. Ebar Allah boyan formadde, bonda, ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا العلقة مضغة. Napak fanir futa íbare 40 dine roktor dola banailo, abar 40 dine roktor dola íbare gustor dola banai dilam. Subhanallah, boro gorí hoó. Ar 40 dine kiyór dola banai diye? Boro gorí hoó, kiyór dola? Gustor dola bananor fore 80 din óiye, hodin? Boro gorí hoó ba, hodin? 80 din fore ferestaye hoóde, Allah, bair gorí diyum na? Allaye hoóde, no dis, ettún añí Abu Bokor Siddik banai diyum. Ittar bair gorí no dis, Umar Faruk, Usman, Ali, Tolha, Saad, Said, Zubair, Abdur Rohman, Tolha, Abu Ubaida banai diyum. Ridwanullahi taala anhum ajmain. Ittar bair gorí no dis. Allah, Allah, Allah. Ebar 80 din fore ferestaye hoóde, Allah, ebar bair gorí diyum na? Allah hoóde, samnor mikká za, أما السبيل يسر، أما السبيل يسر. Indi mar halot keén soler? Ó musolman, mar halot keén soler? Ma to zin hái in bumi gorí fela. Ma zin hái in bumi gorí ene hotokkón neri ta fore. Allah boyan formadde, bonda, tui zeçé mar befare dukat fori giyós goi, mare tui sina bere dóriyene mare sesor, mare tui hoto mal loiyene hoto beyadobi goilli, mare hodin zulum goilli. Ze musolmanor bacca mare razi gorí no fare, bafore razi gorí no fare, íba Allare keéngorí razi goríbo? E hotálla ma bafore razi goró goi, asmanor arcowala Huda razi ói zaibo. Ó musolman ól, ebar 40 din zette, aró 40 din zette furailo, agor 80 din, fore aró 40 din, sorbomoth 120 din. Ebar Allah pake boyan formadde, "فخلقنا المضغة عظاما." Ferestare hoilam de, feresta, ebar loi zaiyene, ebar addi lagai de goi, luar faip lagai de goi, maze maze eskurup lagai dibi, maze maze soget lagai dibi, maze maze thi lagai dibi, maze maze ek sinifor lagai dibi, maze maze tiri for thi lagai dibi, maze maze ak soget lagai dibi, maze maze kobza lagai dibi, maze abar matá óite theng foijjonto sairó dhagóde agagura beggúa, ede robaror faip lagai dibi, abar yián di di demak óite dóriyene matá foijjonto koliza óite dóriyene, ede tar fiting gori dibi, tar hodin lagabi, e duniyar córilor hono zagar moidde ekkena gori agat faibar aró 70 miliyon bosór age matár moidde hóbor ofan 1,30,000, ei óite ei foijjonto tar lagai de goi. In beggín tar lagai diye de. Ó Allah, in beggín har godaunot fa zaibo? Allah hoó de, amar godaun sára duniyar oinno hono uggwá godaun deháito hoó, Húdaye itarare di felaiyum. Boro gori hoó na, auzubillah. Ar hono kiyar godaun asé na? Aró boro gori hoó, asé na? Oinno hono kiyar godaunor moidde fa zaibo na? No zaibo de in har godaunot fa zai? Har godaunot fa zai? Allar godaunot fa zai. Allah boyan formadde, ebar matá óite theng foijjonto zeñtte in beggín lagai dili, فكسونا العظام لحما. Ó Allah, ami Allah pake addi ziín lagaiyós, ede zun faip salaiyós, iínor uore ebar uggwá eilla 6.5 sentimitaror uggwá gustor robaror dhoilla mozbut uggwá kobar lagai dilam. Boro gori hoó, subhanallah. Yar uore ar uggwá 3.5 sentimitaror ar uggwá mozbut uggwá robaror kobar lagai dilam. Boro gori hoó, subhanallah. Mozbut uggwá robaror kobar lagai dilam. Ar kobarore bibinno dhoilla, ator tallar samra loi yián loi dhoilla ne binno dhoilla? Boro gori keno hoilam? Thengor samra loi ene uoror samra loi ek dhoilla ne dui dhoilla? Ekkán córilor bútore, uggwá kobaror bútore eto dhoilla peking gori fare de ibar nam ki nam? Allah. Ebar Allah pake boyan formadde, banda, tore sogor goudaonottún duwá sog lagai dilam, hanor goudaonottún duiyán han lagai dilam, jibbar goudaonottún duiyán jibba lagai dilam, tore demagor goudaonottún demag ani dilam. Beggín lagaonor fore ebar tore 10 din foijjonto mar feçor bútore cúdu inore فسواك، خلقك فسواك. In beggúnore mozbuti dilam. Boro gori hoó, subhanallah. Ene no di mozbut gori dilam. فسواك، سوّى يسوّي تسوية، مضبوط کر دینا، برابر کر دینا. Ede theça meça gori no di, iba laille iba lari no fares fán gori no di, iba laille iba lari no fares fán gori no di. Uggwá laille 14 wa fuare lore fán, at theng fuare lari fares fán. Asuri boccór moidde hoón lara fore? Asuri boccót hoón? Allah, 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 Allah. فسواك. Cúdu banaiyé de no, فسواك. Boro gori hoó, subhanallah. فسواك. Ziyánor bote yíanore mozbut gori di. Allahu Akbar, haliya hoiba de ne, boro gori hoó. Hostor onottú céc gori di. Durud corif foro. Hé? Indi hodún zurer, indi hodún ain loi giyói. Uzu óibo na. لا إله. Aró boro gori hoó. Ei! لا إله. Don, in don. Hosto no hono? Céc gori di. لا إله. Aró zure. Ó musolman ól, Iín banaiyé de hone? Abar mozbuti diyé de hone? Iín beggúnore ziín zeilla gorí sola fore, eilla solibar kómota diyé de hone? Allah boyan formar de, bonda, eddúr diyéne céc no gorí, yar fore dhoóñr gorí ki mator? ثم أنشأناه خلقا آخر. Subhanallah. Aró boro gorí hoó. ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين. Ekká boro gorí hoó bazi, Allahu Akbar. Aró boro gorí hoó. Duzura engori ki Allahu Akbar maror, zuban nanore gail dite dite, zuwa kélar moidde dhoóñr dhoóñr gorí gail dite dite, napak banai felaiyé de zuban iyanore Allahu Akbar hoibar fuare fuare Allah bole feresta diyene zomzomor faní di duwaiyene Allah pak gorí fela. Allahu Akbar. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ ہم خالد ضرار کی عظمت کا نشاں ہیں، ہم قاسم محمود کی عظمت کا بیاں ہیں، ہم قاسم محمود کی عظمت کا بیاں ہیں۔ E musolman ól, Allah pake ebar boyan formar de, bonda, añí Allah pake asmanottú tai ekkán hókum tore dhukai diyí, uggwá fú golai diyí, fú golai dibar fuare fuare tor eçe bútore ruh aigiyé goi. Ki aigiyé goi? Fú golai dibar fuare fuare ki aigiyé goi? Boro gorí hoó, ki aigiyé goi? Ruh aigiyé goi. Tóile Allah challenge gorí hoódde, sára duniyar boro boro kómotadar ól beggúnore hoóde, e kómotaban ól, tura ekkán hotá hoó sai, añí zodi ebar Allah pake, añí Allah zodi, ya, Maulana sáb, hoçé tui? Hé? Kintu dorozan badi fela. Dorozan bondo gor. Iyano bondo gor. Manúic táile gorá no foribó. Kintu honiya zaito no diyo, doroza asé né? Ba, iín cúdu Kuran hádisor hotá hoiddé, kissá no hoódde, no asedde, etolla iín honidarttú gom no lar. Cúdu Kuran, cúdu hádis, iín ki hoór moloiye, kissá ticcá hoçé, añárar moloiye to waz goré beci, añárar acá, añárar to acá goré, iín ki waz goré, iín hoódde na? La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. La ilaha illallah. Ruh diyé de hone? Amerika óite dóri tamam duniyar boro boro boigyanik ól, raza ól, beggúnore bút boiyéne cúdu uggwá kempor bútore uggwá gorib manúic ziba dheli 300 thiañ hamai, theng baga, ibar uggwá fua ódde, 4 mac fura óiye, 4 mac 10 dinor din, ibar ekkán tamam duniyare besiyéne ekkán ruh golai dito hoó, Allaye challenge gorílo. Faribó né? Ruh faribó né golai di? Tóile no faribó de ibare ken tui etor mone goillí? No faribó de ibár lói fool óli? No faribó de ibare ken tui bos mone goillí? Allah yián buzáito saádde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. Subhanallah. Cúdu mozbut goijjé de no, ekkánottún arekkánot zaibar, ekkánottún arekkánot pawar zaibar, ekkánottún arekkánor moidde alu zaibar, ekkánottún arekkánor moidde kómota zaibar cóktiyo diyé, فعدلك. Subhanallah. فعدلك. Udul goijjé, ekkánottún arekkánot zaibar uggwá cókti proyog gorí diyé, boro gorí hoó, subhanallah. فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Allahu Akbar. Ekkán loi arekkán loi torkib bori diyé, milai diyé, ekkán loi arekkán loi ene, mazodi soget diya foille diyé, mazodi kobza diya foille diyé, mazodi 340 diya foille diyé, mazodi ek sinifol diya foille diyé. Subhanallah. Itara o five filter ham gore de, eni beggíne ettu bair goijjé de. Subhanallah. Three, ek sinifol, soget, in beggín itara ettu bair goijjé de manúcor inottún. Allahu Akbar, ha! فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. E musolman ól, yar fore Allah pake hoó de, o banda, mar feçor bútore obosta keén soler? Tui zeéñtte zana giyé goi, ebar beggúnor agodi naformani goijjós de, lati mari ene tor mare ficcá dhebalot felai diyós de, íba tui no ne? Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Ruh aibar fore fore lati foila nomborot maijjé de hare? Mattún boro boro tinnán gun foida óiye. Ek nomboror moidde mattún bola huá no za de éilla dóijjo, huá no za de éilla sobor, huá no za de éilla sotorkota, ehtiyat, huá no za de éilla maye sobor gore. Allah, tinnán zinis zeéñtte mattún ekku fuare óiye. Imame Gozali rahmatullah alaih boyan formadde, tinuanore zodi lou, tinuanore zodi paáñçor moidde, kothin paáñçor moidde mari diya zai, لانشق الجبال انشقاقا, paáñçor foijjonto tukura tukura ói zaiboi. Éilla tinnán boro boro sifot, tinnán boro boro gun mar bútore goille goi, zar harone 6 mac foijjonto mare tui zoto lati maribi mar, lati maille ma fori zagoi. Indi baluc de, tarfore hoó de amar zadumonire, zotodin añí zominot añí ene no deki, etodin amar cánti nai. Ó naforman ól, éilla mar golattún suri mari ene cúna hári loi zai, 1xBet kelodde, ó juan fua nam diyene, ó naformanor lidar, e Allar ducmon, e Rosulor ducmon, e Allar poigomboror sahabi ólor ducmon, Allar woli ólor ducmon, tottú bare pitibir moidde naforman ar hono kiyé ói no fare. Etolla Allah pake boyan formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó Allah, ebar mai Allah hoó de tui ki hábi? Mar feçor bútottu fecab bade kissú nai. Mar feçor bútottu faihána bade kissú nai. Mar feçor bútottu napak rokto bade kissú nai. Asé né? Nai. Napak lou bade kissú asé né? Nai. Mar feçor bútore fecab bade kissú asé né? Nai. Faihána bade kissú asé né? Nai. Tore añí zuban ziyán di mar feçottú bair ói mottore ene subhanallah hobi. Subhanallah mani tui añáre pak buli hoiyos, tore tui napak buli hoili. Subhanallah, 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 subhanallah. Ai Allah, ami napak, tui pak, tor zoban iyan di subhanallah bair óibo de no né? Añí to tolla cúoror gusto no rakí, añí to tolla sagolor gusto rakí de, pakkin rakí de, añí to tolla gorur pecab no rakí, tolla gorur dud rakí de na, añí to tolla gorur faihána no rakí, añí to tolla gorur holiza rakí de na. Pak zinis ín beggín tolla boraddo goillám, pak zinis ín beggín tor bágot dilam, tore keéngorí añí napak háiye hábaiye ne toré ó adot banaiyum. Etolla ferectare hoóiye de, asmanottún aníyene mukór moidde ekkán felastar lagai de. Añár bondar mar háizore ekkubare bondo gorí de, napak rokto gínoré asmanottún uggúa 3.5 fuçor uggúa etor uggúa nar aníyene, amar bondar feçot loiyene, amar bondar mar feçot loiyene lagai de. 6 mac lagatar añár bondar hánar bebosta gorí de. Goijjé de hone? Allaye hoó de, aññí zodi no gorí, tóile Miyalengare hoó, cúdu ek dinor hánar bebosta goitto hoó. Faribó né? Amerikar pawar beci, Amerika eka? Caina eka? Tóile no faribó, no faribó de fare de hone? Zibáye beggín fare, zibáye beggín gore, zibáttun loile diya no fore. Duniyar manúic beggúnottun loile di fela fore. Asmanot wala Húdattun loile ar diya no fore. Allattú loile ar diya fore né? Fore? Ókkol aró de. Allattú loile ar diya fore né? Abar no fore hoór, fore hoór. Fore né ki? No fore. Fuáñitte uçíyene 1000 kuthi thiañ loi goi, di fela foribó né? No foribó hoó. Diyé de inor kúçaó no maribó. Subhanallah. Allattú loile ar diya no fore. Duniyar maincóttun 500 thiañ loiba de, 5000 gán hotá fúna foribó. تو غنی ہے اور ہم ہے بے نوا، تو غنی ہے اور ہم ہے بے نوا، کون پوچھے گا ہمیں تیرے سوا؟ ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Zattún loiba, íbare ar diya no fore de, íbar nam ki nam? Allah. Ó báiya, hotá yián buzái do saidde. Zat, en uggúa zatottú loi goi, zibáttun loile 80 bosór foijjonto bebohár gorónor foró ek thiañó bil diya no fore. Jeneretor solodde, dheli zodi 10 litar tel aníyene golai no do, telor bil no do, jeneretore hoó de aññí ar for dine faijjum. Ó musolman, karon golaile, karonor bil no dile, bil íba haçi dibo, alu no dibo. Duniyar zedún jinis bebohár gorór, beggúnore bil diya fore. Allaye hoó de, mar feçottún foijjonloti 80 bosór fuán át diya suk bebohár goillí de, zodi uggúa thiañó tottún bil loitam, ó bonda, añáre kissú hoói fattí, uggúa thiañó sukor bil no loilam, uggúa thiañó ham diyene fúnnodde, hanor bil no loilam, uggúa thiañó át diyene dóijjodde, átor bil no loilam, uggúa thiañó thengor bil no loilam, uggúa thiañó zibbar bil no loilam, uggúa thiañó nage uñodde bil no loilam, uggúa thiañó demagore cárk goijjodde demagor bil no loilam. Zodi añár hañsé tui dheli zodi ekkán hospitalor moidde uggúa manúic bótti gorái, íbare ICU t rakíle, góntaye 33,000 gorí, 24 góntaye 1 lokko, góntaye 33, zedún thiañ aiyér, ek dine prai 1,33,000 thiañ bil aiyé. Eilla hísab goille 360 dine hoto lokko thiañ bil diya fore. Ó bonda, eilla goitte goitte 80 bosórot hodún thiañ bil diya foitto. Uggúa biló no loilam, no loilam de no loilam. 80 bosór foijjonto añár naformani goillí, ek dinolla tor gúm bondo no gorí. Aró tui zeéñtte gúm giyós, 8 gónta foijjonto tore fára di de, íba no né ami Allah? Tor hañsé aiyéne, afe añáre hoó de, Allah, hán berai goillum bone, añáre ekka ejazot dese na. Allah hoó de kiyá? Ya Allah, yasma'u bi uzunaika wa ya'sika. Ite to tor han diyene fúne, tor loiyene naformani gore. Wa yanzuru bi ainaika, tor diya suk diyene sai. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yaqta'u bi sinnika, tor diya dat diyene haçe. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yabtishu bi yadaika, tor diya át diyene dóre, ويعصيك, tor loiyene naformani gore, ويمشي برجليك, tor diya théng diyene áñçe, ويعصيك, tor loiyene naformani gore, ويتميز بعقلك, tor diya akol diyene tomiz gore, ويعصيك, tor loiyene naformani gore, ويتفكر بقلبك, tor diya kolob diyene fikir gore, ويعصيك, tor loiyene naformani gore. Ó Allah, وينطق بلسانك, tor diya zoban diyene hotá hoó, tor loiyene naformani gore. Allah, añára ekkana, añára ekkana ítar hanor bútore goli goiyé na. Jibba, azar théngai, gerai hoó de Allah, añára nak berai goli goiyé na. Cáfe hoó de añára zoban berai goli goiyé na. Allah hoó de, إن عبدكم فشأنكم بي, bonda ki tor naki ami Allah? Tor bonda né añár bonda? Beggúne dhak mari hoó de Allah, tor bonda no óile. Allah hoó de, añár bonda zehette, añí zehette banaiyí, kumpani zehette añí, añár kumpanir zinícoré añí afe uddú kuccaiye hoóraiyene duplicate banaito diyum niki? Añár banaiyá kumpani no óile, añí Allah no óile kumpani. Añár banaiyá zinícoré afe uddú kuccaiye, hossót diyene hoóraiyene, añí inore dóngco gorí diyum niki? إن عبادي أتاني ليلا قبلت، وإن أتاني نهارا قبلت. Ó añár bonda, 70 bosór naformani goijjé deri, aró añár bondalla añí 10 bosór entezarot táikkiyum. 10 bosór fore moribar 1 gónta agó zodi añár bondaye añáre, ay Allah, Allah, touba, añáre maf gorí de, Allah, añáre maf gorí de, Allah, añáre maf gorí de. Allah hoó de etobar hoó no foribó. ادعوني أستجب لكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Añár bonda ekbar aiyéne Allah, añáre maf gorí de. Boro gorí ki hoile, Allah, añáre maf gorí de. Allah, añáre maf gorí de. Boro gorí hoó, Allah, añáre maf gorí de. Allah hoó de ekbar hoile óibo. 70 bosóror guná beggúnore maf goríyene suwab banai diyó. بردار باب السلامة، یم بگریم زار و زار. بردار باب السلامة، یم بگریم زار و زار. گاه باب جبرائیل از شور و ویلا وا کنم. گاه باب جبرائیل از شور و ویلا وا کنم. Allah, tui maf gorí de. Allah, tui añáráre maf gorí de. Ó báiya, théngot dóri hoór, ó juwan ól, nizor bouwore marum goródde. Thiañ nai, foicá nai, gór nai, bari nai. Há, bou íbare tui aníbar somot de dui thigel cúna diyíli de. Cúna iín keéne tui fuare nize thiañ diyéne, arekzon diyéne kidnap gorai, nizor bouwor cúna keéne tui eilla koucóle bair goríyéne, Yuhudir bacca, Kiristanor bacca, bodmac ólor, kutta ólor bacca óle, musolmanor fuare Allattún dukat felaibálla, Allattún dure soraibálla, 1xBet kéla bair gorí mobail átot dórai diyé de, ei mobail íbar fáñdat foriyéne, ei zua kélar fáñdat foriyéne, nizor bouwore keéne tui moórana hára gorór, nizor bouwore keéne tui rari banaibálla kucíc gorór, nizor fuaware keéne tui nizor thiañ diyéne kidnap gorór, toré eto boro dukat hone felailo de? Ekkán Allar hañsé no zaibálla, Allar hañsé no zaibar honó rasta asé na? Nai, zeéñtte za zeéñtte foribó, touba gorí fela. Ay Allah, añáráre maf gorí de, amin hoó. Boro gorí hoó, ay Allah, añáráre maf gorí de. E juwan ól, Zeddúr foijjonto maikor awaz zar, wazot aái no faro, aái faijjó. E maa boin ól, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, wazot aái, waz fúni faror otóba neçi giyó goi, uçíyene uzu banai boiyó. Añára beggúnor fuañre touba goró. Aijja óite nizor camiye zedin goríbo gorók, Allar hañsé dua gorí, nizor cami ibáre, nizor hocomoré Allar hañsé dua goríyene, ai Allah, zua kélattún hefazot gorí de, ai Allah, daba kélattún hefazot gor, ai Allah, ai Allah, mod hánittún hefazot gor, ai Allah, yaba hánittún hefazot gor. Ó juwan ól, nizor jannaré basai rakí, nizor zominot zaiyene Islamor jhandare bulo bala gora no foribó né? Nizor zomin iyanore loi félaiye de óile kuttar bacca óle, ei Mogor bacca óle lal kutta ólore dóri dóri tukra tukra gorí, ítara sinar uore boiyene fecab gorí di, Arkanor zominore Islamor jhanda diyene bulo bala goríba de, Allare razi goríba de, hone hone át tuliyene hoó. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ ہم خالد ضرار کے عظمت کا بیاں ہے، ہم خالد ضرار کے عظمت کا نشاں ہے، ہم قاسم محمود کے عظمت کا بیاں ہے۔ شاد و باشی شاد و زیو سرزمین دیوبند، شاد و باشی شاد و زیو سرزمین دیوبند، ہند میں تو نے کیا ہے اسلام کا جھنڈا بلند، ہند میں تو نے کیا ہے اسلام کا جھنڈا بلند۔ افریقہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، افریقہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، علماء دیوبند کی محنت کا ہے فیضان۔ گر ملک میں علماء دیوبند نہ ہوتے، گر ملک میں علماء دیوبند نہ ہوتے، موجود مدارس و مکاتب بھی نہ رہتے، موجود مدارس و مکاتب بھی نہ رہتے۔ محمود حسن اور حسین احمد ضرار، محمود حسن اور حسین احمد ضرار، شبیر براہیم تھے میدان کے سالار، شبیر براہیم تھے میدان کے سالار۔ Allah hoó de banda, eilla 6 mac foijjonto tor mukore pak rakiyene, tor fet loiyene, mar fet loiyene, faif lagai diyene, hána diye de, ibar nam ki nam? Allah. Ibar nam? Allah. Ebar 10 mac zedin fura ói giyé goi, La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. La ilaha illallah. Ebar mar fetottú keéngorí aibi? Ma táke de to 3 nombor kemot, baf táke de Malaysia, ar dada aijjó Aikkabottú táigiyé goi, dadi giyói de Canada, ar nani táke de Australia, nana táke de New Zealand, ek ekzon ek ek zagat, beggún agagura mobailor maiddome hóbor ói giyé goi, beggúne zainamaz bisaiyéne sóidat fori giyé goi. Malaysiattún bafe kol gorí hoó de, añár bouware dóri dariyéne MSF or hospitalot loi za. MSF or hospitalot loi giyé, daktar sábe zontropati diyéne hoó de, kol goríyéne hoó de, fua basaiba né ma basaiba? Malaysiattún bafe mobail gorí hoó de, ziba basi asé ibare basa foredde, ziba aijjó duniya no deké ibare duniya ehón dehá no forer. Añáre maa uwá basai diyo. Mobailor laud spikar maze maye fúinne, maye dhaktor sábor át dóri félaiye. E dhaktor sáb, honókiyar hotá fúni no faribá. Añár matá óite théng foijjonto añáre thukra thukra gorí faribá. Kintu añár feçor bútore asé de Zadumoni, íbar ekkán kecó zate haça no za. Íbar ekkán kecó zate haça no za. Ken manone, illa mare dhakka mari félai diyéne, cúnar siyal haçi loi zai. Tui juan fua nam diyéne, kene zuwa kélar maze illa 20 thigel cúna mari dili, pitibit tottú bare gunda ar honókiya nai. Thík ki na boro gorí hoó? Ó naforman, illa mare kene tui, illa mare kene da loine haçito gili, cúna dahái no dedde, illa mar uore, mar ga uzu kene gili, ei naforman. Ebar dhaktor sábe hoó de, thík asé, tuáñttún bon sain luwa giyé, añí ekkána zontrofati redi gorí, tuáñttún ki háforor háilo. Allah pake dhak mariyéne ferestare hoó de, tui kiyá sai táikkos? Allah, añí ki goittám? Allah ferestare hoó de, za, أما السبيل يسره, rasta zibá di aibó, íbar maze tui goli goi. Subhanallah. وأفرش ريشك الرقيق. Tottú ekkán patla fak asé de, ekkán nuror fak asé de, fak yíanore aste gorí rasta íbar maze golai de goi, aste gorí tor fakkán golai diyéne, fakkán bisai diyéne, íte zontrofati anibar age age amar bondare aniyéne mar kulot boá gorai de. Aste gorí aniyéne feresta aniyéne mar kulor maze boá gorai diye. Ó Allah, dhaktor sáb adá gonthá fore aiyéne dekédde fua dud hár. Allahu Akbar. Dhaktor sábe hoó de, "Ín to birol góthona." Allah hoó de, "Ebbe zourai no goris, birol góthona ke óito, tui tor dhikká 1 kuthi dhaktorore añí Allah pake ferestar patla fak yían bisai diyéne añí none bair goijjí de. Tui aijja iín ki cúru goillí? Tor dhikká 1 kuthi dhaktoror bafore none añí Allah pake rasta íba di bair goijjí de. Tui iín háre ki hoódde? الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Ebar Allah pake hoóde zominot aiccós zeéñtte tui, ebar ki hábi? Kurar sóto aññí mottor ene kut hái fare, gorur sóto aññí mottor ene ker hái fare, ene buci hái fare, kura hái fare, añcor sóto aññí mottor ene dan hái fare, hótoror sóto aññí mottor ene ker hái fare. Tui ki hábi? Tore to aijjó dat lagai no di, aijjó mattro dator feron di de na. Ki hábi? Ki hábi? Ó bonda, tolla háibolla buli aññí Allah pake, ألقيت لك في صدر أمك رقيقين باردا في الصيف وحارا في الشتاء لبنا خالصا سائغا للشاربين. Tolla aññí Allah pake tor mar sinar maidde asmanottún duwa faif lagai dilam, duwa faif lagai di, duwa faifor maidde zeéñtte tui gorom hále mar sinar maidde dakka maribi, aññí Allah pake باردا في الصيف, thánda thánda, fiyur thánda, ar zeéñtte cítkale dakka maribi, fiyur gorom gorom, tolla buli beci thándaó noó, abar ekebare goromó noó, eilla gorí tolla beci micthíó noó, ekebare beci lobonó noó, ekka ekka micthí di, ekka ekka lobon di, 197 dhoilla ocút golai diyéne, aññí Allah pake jonnotottún tolla duwa dudor nahár jari gorí di de, ibáre Allah. کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں دانتوں تے دودھ سے پالا۔ جس وقت ہمیں داتن تے دودھ سے پالا۔ Zokon ami cútto cílam, dat cílo na muke, torol kabar dilen Allah ma jononir buke. Boro gorí keno hoila subhanallah. Torol kabar dilen Allah ma jononir buke. Torol kabar dilen Allah ma jononir buke. Se Allahre dhak re banda, se Allahre dhak. Allahre dhakete dhakete zibon amar coila zar. Allahu Allah, boro gorí ho. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allah hoóde banda, tui mone goijjós de tor mar sinattú dud aiyér, tui mone goijjós de gorur ulanottún dud aiyér. Noó, noó, gorur ulan na haçi sá goisé na, dud baribó né rokto baribó? Lou baribó né dud baribó? Mar sinagan haçi sá goisé na, lou baribó né rokto baribó? Boro gorí keno hoila? Lou baribó, rokto baribó. Allah hoóde tui zeéñtte manúicoré acá diyós, aziya 22 kezi dud dibi, 24 kezi ola balti loi zeéñtte ator maidde tel tul makiyéne, gorur ulanor maidde zeéñtte sap mari diyós, ferestara hoóidde banda beiman ói zaibói, arekzonor loi wada kélafi óibo. Itarare ulanor maidde dud asé de adá kezi, 22 kezi dud hottú óibo? Jonnotottún dudor nahar sári de. Subhanallah. 22 kezi furaile bondo gorí dis. Subhanallah. Ho kezi furaile? 22 kezi. Ar bondare zeéñtte eçe dakka maribó ya, dakka maribar fore fore, ó bonda, tui mar sinat dakka maijjós de noó, arcowala Hudar rohmotor bandarot dakka lagi giyé goi. Añí ar sóijjo gorí no fari, tolla fiyur jonnotottún dudor nahar lagai dilam. 2.5 bosóror bútore 52 mon dudor bebosta tolla zibá goijjé, íbar nam eri Robbe Korim. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Ebar ó bonda, tore zeéñtte deké, ألقيت لك محبة.